chicos. Bueno, ya mostré cómo conseguir las insignias en los otros dos videos. Pero ahora toca mencionarles los amigos, porque nunca puedo tener almacenamiento, no sé, tengo que borrar videos. Claro, no puedo ver los videos en el canal, pero sí traspasa un poco. Bueno, así suena Señor Árbol de 1990. Está como aburrido, ¿no? Ahora vamos por Animus. No conseguí el del primer evento, pero sí conseguí el del B2 de Dorpul. ¿Qué hubiera pasado si me lo hubiera pasado? Es que yo pensaba que ese evento iba a durar para siempre. Bueno, así suena Animus. Y el sol en 1996 del horror no está ni allí. No está allá, pero sí está acá. Piso -1, Sprunky Terror. Listo. Oye, parece con barba.